Hallelujah! Kusemnandi ePasikani. Hallelujah! Anthabathela ithuba and bulise ku Prophet Dlakavu, Prophet Njise, Ndishe, yeah. Ndiphinde ndibulise kumama nakutata egameni lenkosi uKristu Yesu. Ndivumeleni nje ngenxa yexesha ndithi nqanga nentsibazayo okanye all protocol observed. Hallelujah. Andifuna ukuchitha xesha kakhulu lo umi phambi kwenu nguMinister Matshona. Hallelujah. Ndizokwenza izwi lesihlanu elifumaneka kwincwadi kaJohn chapter 19 verse 28. Lifundeka ngolu hlobo. After this, Jesus, knowing that all was now finished, he said, in fulfillment of the scripture, I am thirsty. I am thirsty. After zonke izinto uzivileyo, after yonke into eyenzekileyo ngaye, after ebethiwe, after ethufelwe ngabantu endleleni, after abafundi bakhe bembalekile, after enikele ngomama wakhe nalo ebemthanda, lithi izwi lenkosi wathi kwaba ajongene nabo, I am thirsty. Mamela ke, aba wayejongene nabo ngaba babezombulala okanye ngaba babecela ukumbulala, ngaba babengamfuni, kodwa simva esithi ndinxaniwe. Ngoba kuyenzeka ukuba unqanwe nokuba uphambi kwentaba zakho, kodwa zona zidideke ngoba aziyazi into oyiselayo. Ha! Lithi izwi lenkosi wathi ndinxaniwe. Ndinxaniwe. Mamela, umuntu ongayazi into oyinxanelweyo ukunikeza into erongo. Baba cimba fan ba unxanelwe iwine. Baba cimba fan ba unxanelwe amanzi anevinika. Babe sele beyoyithatha ivinika. Lithi izwi lenkosi bamnikeza ngoba abayazi into ayinxanelweyo. Mamela, umile uthi ndinxaniwe. Yintoni le ayinxanelweyo? Unxanelwe imiphefumulo, unxanelwe imiphefumulo enxanelwa yena, enxanelwa yena. Ngoba lithi izwi lenkosi ndeza kwabam baza abam abandiqonda, abandamkela, noma bengandamkelanga kodwa ndibanxanelwe. Ndinxanelwa abantu abafuna ubulungisa, ndinxanelwa abantu abafuna mna. Elithi izwi lenkosi hlalani kum nami ndizobe sendihlala nani. Uma nihlala kumni nani nihlale kum nizothwala isiqhamo. Ndibanxanelwe abo bantu, ndibanxanelwe, ndibanxanelwe. Mamela, ufuna abantu abazokoyisa ihlabathi, ngoba uthi mamelani ndiloyisile ihlabathi okwenu nje kholwani kum. For the mere fact that nina nindinxanelwe, mna ndiloyisile ihlabathi. Ndizothi emva kwemini, ndizothi emva kwemini, wena othi unxaniwe, unxanelwe into right, unxanelwe umuntu right, ngoba naye umile unxanelwe wena. Mamela, zininzi izinto ezinxanelwayo, kodwa yena uYesu apha emnqamlezweni simbona emile
athi noba niyanibulala nje kodwa ndinxanelwe libhada ngoba lona liyayazi into yoba mna ndingomoni. Ndinxanelwe abantu abazoguquka bafuna ubuso bam, nam ndizobafuna. Mamela sendisehla, uma ulapha uthi unxaniwe, uma ulapha usithi unxaniwe, umile uYesu uthi unxanelwe wena. Uma wena unxanelwe yena uzobe selesithi hamba apho ndihambe khona ukuze ungabuva ubunzima behlabathi, ngoba zininzi izinto ezinzima kodwa xa uhamba kuye zonke izinto azizubakho nzima kuwe. Ndinxaniwe. Bangapha abantu abathi namhlanje ndinxaniwe, bangapha abantu abathi ndinxaniwe.